Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla hăng lĕ khăp ing kơ mơi mơdung tơlơi yơr gleh dua ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ jing hrơi anai. Hăng ta ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang ta anai lĕ lu kơ tơlơi rơngot. Yua anŭn tơlơi rơngot anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh ră anai lu mơta tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă sat jing hrơi tơm brơi. Tơl mă hlŏk anŭn dŏ kơdŏp pơ tơlơi tơm blan anai. Mơ̆n, tháng 4 đi. Tháng 4 ơ? Anai tháng 11 đi. Tơm brơi ngày 9, ngày 9 tơm brơi. Tháng 11, anai là ngày 10 anai. Tháng 11. Jing hrơi tơm brơi nguyên nhân mơ̆ng kŏ phŭn kha yua hơget arăng kiăng mă ñu, hơget tơlơi soh. Mơ̆ng blung anŭn tơlơi kơ đĭ dih mơ̆ng blung lĕ. Thu dih kơ anŭn. Mơ̆ng blung. Ta mơ̆ng blung tơm lĕ ñu lĕ anai ñu lĕ. Anŭn lĕ pơala kơ arăng gơ̆ mơtam yơh ñu lĕ. Mơ̆ng blung anŭn. Pơ tô tơlơi djơ̆ kâo anai ñu čăm piêng krư̆ čăm yơk kâo kơnah hơya anŭn. Kâo pơđăm čê ôh ñu điều tra đuaĭ tui anŭn kâo, kơ krê anŭn kâo. Kâo jing kâo đuaĭ yơh, kâo čeng hơdip. Yua kơ ƀuh anŭn met wa khŏm tuan ta yua ƀing mah nui hơi, ƀing mah yui hơi ñu ngă črâo gun. Ih pih. Ngă ƀing met wa khŏm tuan ta. Lơ ƀing wĭt sang krư̆ ñu pơdjai jih. Ngă črâo gun. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Kâo tui hơdip, tui hơdip ñu pơđăm ôh. Anai ta hơdip đăm, abih bang ană ta ƀôn sang ta. Ta mơnuih pô lŏn ñu hmâo tơlơi luă gŭ pô kơ ta. Anai jing ta kơ đuaĭ ñu lĕ lĕ čang mă mah hlŏk kơ lĕ mă pơala. Mă hĭ dih kơ lĕ anŭn kơ mă pơmnơč, anŭn ngă kơ mah hlŏk kơ. Pơmnơč, lĕ mă hĭ dih. Mă thu dih kơ lĕ kơ čang nao čŏk kơ dơ̆ng lĕ čang 6 triệu. Mơ̆ tơl lĕ 3 triệu lĕ čang 6 triệu. Jing dih lui soh kơ ñu yơh. Dih anŭn. Anai kơ lui soh kơ ñu lĕ čang mă tơl dih anŭn. Ƀu kơ nao kai ƀu hma anŭn. Đi nao mă dih kai pơkrah hma, nao sua čơ khua kơ. Anai jing kơ pơm sua čơ khua anŭn. Jing tơjuă ñu tơ kơ, anŭn tơ kơ mơ̆ lĕ mah hlŏk kơ, ñu lĕ anai tơ̆ng, ñu lĕ chống người thi hành công vụ. Yua mah hlŏk chống người thi hành công vụ anŭn, ñu găk mă mơnuih ƀơi lŏn hă. Anŭn čong ñu djơ̆ hă. Dia mah hlŏk anŭn ñu hơduk ngă ngă yua thông ƀơi lŏn tơ mah hlŏk tơ tự nhiên anai čăm čong ñu hă ñu găk anŭn djơ̆. Anai kơ kai hma kơ. Anai sua dih. Anai sua dih kơ. Anai dŏp dih kơ. Arăng lĕ đi đen nhà ông già, ông già phải đánh nó kơ lĕ. Anai dŏp tơl sang kơ tơl hma kơ, tơl pơk kơ. Dih dŏp thơ, dih anŭn jrăm tlă arăng thơ. Dih, ai dih yet à? Dih yet, dih kai. Anŭn jing tơlơi. Pơ tơmon anai dih anŭn čang nao mă dih kơ soh sel anŭn. Anŭn mơ̆n prăk ñu hơi mblơi anŭn hă. Prăk kơ mơ̆ mblơi pă. Kơ ngă hma, ngă sĭ ôn sĭ mơnŭ kơ mơ̆ kơ mblơi dih. Pơ ñu nao dŏp mă mơ̆ lưh anŭn ĕp lưh mơta ñu triă ñu ngă kơ ană mơnuih ƀôn sang anai tơmon anŭn tơlơi dih. Anai jing tơlơi kơ dŏ kơdŏp yơh, yua tơlơi kơ dŏ, yua dŏ kơdŏp kơ anŭn anŭn dŏ pơbơ̆ hĭ tơlơi. Kơ nao mă hma, nao pơčơ̆ ih kơ ñu tĕo mă anŭn kơ. Anai truh tơm brơi anŭn kơ tơlơi kơ wĭt anŭn ƀŏk plôm kơ. Mơ̆ ƀuh mơ̆ kơ anŭn ƀŏk plôm anŭn kơ wĭt anŭn tơlơi mơ̆ng tliê kơ. Ƀuh mơ̆ kơ anŭn kơ anŭn ƀŏk tlâo hrơi, jing tlâo anŭn hrơi ñu mă tơm brơi yơh. Mơ̆ng ngày 7, ngày 8, ngày 9 anŭn mă 12 giờ mă kơ. Mă tơm ayŏng adơi kơ anăk anai kơ nao anŭn kiăng anŭn sĭt či črâo sĭt kai pih, sĭt kai pih. Adơi kơ li anŭn sĭt kai mơnah pih. Dŏ ăt ri ñu ngă. Lĕ anŭn yua đĭ phao, dua đĭ phao, kơ ƀing ñu pluh tơm čô anŭn yua phao soh. Yua phao. Anŭn ăt ngă. Tơm lĕ mơnuih ƀôn sang ta anai lĕ yua anŭn lơ 11 anŭn tơm năm anŭn ƀôn sang kơ. Tơlơi ngă ñu anai, anŭn, jing kơ tơlơi ngă ƀôn sang kơ. Ƀôn sang kơ hmâo pran jua, tơlơi khĭn anŭn pơblah yơh. Lĕ hmâo phao pơblah yơh. Anai anŭn ƀing ñu anŭn hmâo phao, anai ƀing ñu hmâo phao, anai ñu pơwang. Ƀing ñu ih khủng bố. Ƀing ñu Hà Nội trŭn anŭn blah ta, anŭn mă ta. Ngă ƀai anai, anŭn čang ƀôn sang ta ngă anŭn ñu lĕ ƀôn sang ta ngă khủng bố. Anai tơlơi lĕ anai čang kơ abih bang met wa khŏm tuan ta wơ̆t čar Mi čar Prang hmâo pran jua sa ai rơmpit. Ƀu djơ̆ sa čô mah hlŏk anai ñu ngă, lu lu ta plơi pla ƀôn sang ta ñu ngă. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Tlam anai, anŭn ñu lĕ kơ mĕ ñu lĕ. Đăm brui anai kơ mă ču, anŭn ñu lĕ. Anai bruă anai kơ sa phaih đĭ, mơdah đĭ. Tơm tơlơi anai ta anăk mơnuih rin ƀôn sang, ƀôn sang anai. Rin mơ̆n pă djai tŏ mơ̆. Samơ̆ brơi arăng kra, brơi arăng jing, brơi arăng đing. Hĭ anai kâo ƀuh Mi, ƀuh Prang kâo phaih yơh, ƀơi anăp Mi Prang. Kâo sẵn sàng ƀơi lĕ kâo prăp. Anai, bruă anai ta wĭ dŏ ayŏng adơi ta anai lĕ, brơi abih bang bruă tar ƀar lŏn ala thâo. Lĕ wơ̆t ta hiăp anai, lĕ wơ̆t đưm ta hmâo hrăm ar. Jing mơ̆ hrăm ar mơ̆. Yua anŭn ta anŭn kâo kơ gửi văn phòng cao ủy Liên Quốc. Lĕ dơ̆ng ta brơi ƀing tơpul djru bruă mơ̆. Pă anih lŏn čar Việt Nam ñu yua khỏi ta ƀun sao. Brơi tơpul anŭn anai tui duah kơ tơ ñu. Brơi Yuan dăng Yuan ñu mơ̆. Yua dah anai lĕ hmâo bằng chứng cụ thể. Jing hrơi tơm brơi ñu mă tơm mông. Mă 12 mông. 12 mông. 12 mông yang hrơi. Ñu mă anŭn lĕ. Jing ñu jing tơi đeh kơ anŭn tiah hrơi anŭn, jing tơlơi lĕ hrơi anŭn 14 giờ qua tơm anŭn. 14 giờ jing 2 giờ tơm, 2 giờ qua tơm anŭn. Yua anŭn ta ih kơsem lăng ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu mă adơi mah hlŏk anai lĕ ană ñu, tơdah ñu sư, ƀôdah ñu čăm piêng lu mơta anŭn lĕ. Hmâo mơnuih hăng kơtip leh. Yua hơget lĕ mơi djơ̆ mơ̆ng tơlơi djơ̆ mơi nguyên nhân lý do. Tơlơi ñu đuaĭ pơtlĕ, ƀôdah ñu gơ̆ kai hma gơ̆, ƀơi mơ̆ng blung đĭ tih hăng đa gơ̆. Phak gơ̆, leh gơ̆ kai hma gơ̆ pơtlĕ anŭn sua tih ai tiet gơ̆ lĕ, leh dơ̆ng lŏn ala anŭn hma gơ̆ pô. Tơm rơnŭk leh kơ ngă hma anŭn, samơ̆ ñu lĕ lŏn kơnuk kơna. Samơ̆ lŏn kơnuk kơna yua hơget lĕ, kơnuk kơna mơ̆ng pă ñu rai, anai yơh. Ñu lĕ anai, ñu lĕ kâo, ñu lĕ mă čô dŏ pơ dih, ñu lĕ mă čô čere đoàn kết ñu lĕ. Lĕ tơma, lĕ kâo čere đoàn kết, mơ̆ng anŏ thun ñu trŭn anŭn lĕ, ƀuh mơ̆ ƀôn sang ta nao pơđuaĭ ñu hă. Ta dŏ rŏng ñu, dŏ čem ñu, dŏ mơak mơ̆ng ñu hơi. Ñu hơi lĕ tui ta anai ngă hma krư̆ mă mơ̆, krư̆ mơ̆. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai ñu mă krư̆ mơ̆, lĕ chống đối nhà nước ñu. Ta tơma nao prŏng ñu ƀuh anŏ Ơi Adai, mơ̆ prŏng sang să ñu. Anŭn yơh. Tơma tơm prŏng, tơma tơm mă ñu hơi, tơm krư̆ ñu hơi. Ñu hơi tơl krư̆ ta, ñu hơi tơl pơdjai ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh. Ñu hơi nao čere đoàn kết ta. Lĕ ta jơnum Ơi Adai anai ñu lĕ chống čere đoàn kết, nao phá rối an ninh ñu lĕ. Ñu lĕ ta tơma, ta hiu čuă ngui ƀôn anai ñu lĕ ta nao tuyên truyền ñu lĕ. Tơma hiu tuyên truyền, tơma hiu phá rối, tơma anai dih kơ ñu hơi. Ñu hơi tơ, ñu hơi nao mơ̆ng lŏn ala ñu ta tơma čăk em ñu hơi ñu trŭn nao dih, mă lŏn ala ta, mă kem tao lŏm nong ta. Pơdjai met wa khua mơduôn ta, sĭ lŏn ala ta. Anŭn yơh. Sĭ ană mơnuih ta ƀơi răp sơut dih. Lĕ anŭn Nao tơm trem kơnăm hlŏm nong ta abih, rai abih ñu mă. Anŭn yơh. Lĕ met wa khua mơduôn ayŏng adơi tơm mơ̆n ƀôn sang ta dŏ čar anai dŏ čar dih. Yua kơ anŭn ta dŏ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa khua mơduôn ta tơma tơlơi dŏ hơi anai lah. Anŭn yơh. Pơk hma lŏn hma ê yua ta dŏ kơdŏng dŏ ôl nge đưm đă ră hlâo dih. Hlŏm nong ta huĭ kơ mơ̆ng lĕ pơtlan anŭn ta huĭ đưm đă hlâo dih. Yua pơčư̆ yua pơčeng. Anai tơma dŏ ñu mă abih răm kơnăm ta ñu ngă ñu pơta dŏ. Anai ñu lĕ ta čere đoàn kết phá rối an ninh. Tơma čere phá rối an ninh lĕ. Tơlơi ñu ngă ñu tơm brơi ñu lĕ. Yua rơnăp hao ngă ayŏng adơi sĭt ăt sĭt. Anŭn công an, wơ̆t phung, wơ̆t phung đeh. Wơ̆t phung đeh. Anŭn arăng công an ngă mă mơnuih hă. Arăng nao mă anŭn, arăng mă mơi hră. Anai lĕ mơi mă hlak kơ lĕ lŏn thư nhŭt ñu lĕ. Nao hră, nao tơm, anŭn anŭn. Rui ƀăt hă, hră ñu yua anŭn hă. Yua mơi khẩn cấp. Rui tơp. Rui tơp. Rui tơp. Pơ ta công an ta mơi, yua mơi. Anŭn kơ ta arăng thâo ta nao. Anai tơ brơi hră rui tơp. Anai thâo krah rui tơp, anŭn bruă anŭn ta ngă mơ̆n lĕ rui tơp. Mơ̆ ta ngă bruă pơsă ta ngă anŭn ta nao rui tơp nao rem anŭn. Pơ anai lĕ mơi ƀơi anŭn lĕ mă hlak kơ ƀơi nao. Kơ hră mơi, chính xác hră mơi, anŭn anai công an pơ anai, pơ anai mơi. Anŭn kơ thâo nao hŏ. Anai tơma hră mơi lĕ ngă hră rui tơp lĕ, lŏn thư nhŭt lĕ. Dua wơ̆t ƀiă anŭn ƀu mă anai mơi, mơi čeng mơi hrơi pơwang mă, tơp mă anai. Lĕ anŭn. Yua anŭn tơlơi ñu ngă ƀai anŭn. Anŭn pơmdĕč pơmdiar ñu anŭn. Pơwang mă lĕ ta djă phao anŭn ta. Pơwang nao anŭn, yua sem mơnuih, pơdjai mơnuih anŭn. Anŭn mơ̆ pơdjai mơnuih lĕ. Ñu hơi lĕ, yua hơi thañ anŭn. Koh kơmat kơ koh ƀi ƀrăt tơkuai, koh ƀi pơpal pơtơngan anŭn. Koh kơ lơbian truh anai lah. Kơmat pơtlang kơ lah. Kơ mơ̆ bồi thường kơ anai dih lah. Bồi thường ngă. Ñu ngă kơ Jrai lah. Tơma bồi thường kơ mă krư̆ ƀing Yuan ñu lah. Anai lĕ ană Jrai ƀe ta lĕ, dŏp ti kai ta dơ̆ng, dŏp ti hăn đa ta dơ̆ng. Lĕ kơ ngă hmam dih dơ̆ng lĕ lŏn ñu hơi dơ̆ng, ê min tơlơi anŭn kơ ƀuh. Tơlơi Yuan ngă anai. Kâo lĕ tlih tlan kơ ană plơi pla. Yua sang tơ anŭn met wa, kâo mơ̆ ih hmư̆ laih tơdeh mă ču anai, tơlơi yua tleh gah anih Krông Pa. Krông Pa. Dêh mă hlŏk anŭn lĕ, sa Čơkăm ƀôn i anŭn lĕ. Mơ̆ng anai pơanăp anŭn ñu mơ̆ng ană ƀôn sang ta ƀu kiăng hmư̆ kơ Yuan ta, Yuan pia lĕ mơ̆t lòng tin Yuan anai. Anŭn anai mơ̆ng anai pơanăp, tơdah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu thâo plih ôh, laih dơ̆ng tơdeh mă hlŏk ta lĕ, ƀu djơ̆ čô anai ñu mă. Hlâo dih ñu mă lu laih anai ñu mă dơ̆ng. Anŭn brơi ih sem lăng hơwơ̆t tơčuh. Tơdah mơnuih tơ mă hlŏk ƀu klĕ ôh. Ƀu wĭt anŭn. Ƀu wĭt ôh, laih dơ̆ng mơi hmâo ƀing tơpul mă bruă tui sem. Ră anai anŭn ƀu djơ̆ Jrai đa nao, brơi dăng ñu mă bruă dăng kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng anai trong nội bộ đảng hă anai ñu hmâo anŭn tơpul gián điệp lu laih. Ñu mĭn ñu vững chắc yơh đảng kơ ñu anai, vững chắc mơ̆ng trong nội bộ an ninh ñu anai, samơ̆ ƀu hmâo. Yua hơget lĕ, grăp nit mông kơ thê mĭ ma ih, ƀu thâo, yua ih. Mơ̆ng trong nội bộ đảng ñu mơ̆n, mơ̆ng cán bộ ñu mơ̆n, yua ih ta. Pơit ih kơ ta, ih ƀuh yơh. Yua anŭn, hơnai ih thâo laih, tui ñu plơi dih, plơi dih, tui ñu tui sang anŏ ih anŭn. Ƀu hmâo pô hlơi hiăp brơi. Kơ huĭ lĕ. Ăt tơ cán bộ ñu mơ̆n brơi kơ mơi, ƀing công an mơ̆n brơi kơ mơi thâo, ih ƀuh yơh. Yua anŭn jing ñu anŭn jing gián điệp mơ̆ng anŭn ñu. Ƀing ñu ƀing cộng sản brơi tlaih tơdah ayŏng adơi. Lĕ anŭn tơm ană kơ mơnê anŭn tơlơi kâo lăi kơ kuai rup anai dih anŭn mă abih điện thoại. Ñu mă điện thoại. Mă điện thoại thu abih. Ñu lĕ čang đa anai mă hrơi anai ñu lĕ. Hrơi anai anai. Anai mă anŭn mă lăk. Tơlơi ta công an anŭn mơnuih anŭn lĕ anŭn tơpă anŭn nao dua čô tlâo čô anŭn mă khua kơ. Kơ rĭm ƀuh kơ dua mơ̆n anŭn. Tơlơi ñu kơdŏng wĭt ñu hơi thâo. Pơm pleh ñu hơi, pơm koh ñu hơi anŭn. Anŭn tơlơi ƀing anŭn chống đối ñu. Anŭn chống người thi hành công vụ. Pơm čăm pơm koh ñu lăk anŭn, ñu lăk ñu anai mă bruă anŭn. Anŭn yơh. Anai kơ lĕ, pơ ƀuh ñu hơi nao kơ dua mơ̆n anŭn, dua kơdŏp mơ̆n anŭn. Pơ anai tơlơi pô, anai tơlơi huĭ dơ̆ng. Teo kĕ, teo mă, teo čăp kơ anŭn. Yua anŭn tơlơi ngă anŭn. Anai lĕ ƀôn sang kơ mơ̆ anŭn min kơdơ̆ng wĭt anŭn lĕ čŏng pha roi an ninh ñu lĕ. Čơreo anŭn kĕt lĕ. Lĕ anŭn čŏng người thi hành công vụ lĕ. Anai thâo čŏng người thi hành công vụ, ñu tui duah, tui sem, tơl pơ̆k, tơl sang, tơl đang lăm ta lĕ. Tui ta mơ̆n đĭ tơl pơ̆k, tơl sang đăk ma ñu lĕ. Tơl mơ̆n ƀah anŏ, ƀah huyện, ƀah xã ñu lĕ. Ñu tui ta truh ƀah sang lĕ, truh ƀah ma dơ̆ng. Ƀu tơliê tlâo dih, anŭn tơlơi ñu ngă lah. Tui ƀâo, tui kơsem, tui duah lah. Ta tơmơ̆ tơm anăk plơi pla ƀôn sang ta tơmơ̆ lĕ. Čơreo đoàn kết pha roi an ninh tơmơ̆ lĕ prong prai ñu nao tơl sang anŏ ñu, nao hyu tơlôh, hyu prong ñu. Anŭn, bơni ih lu dêh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kăm tă, mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ta ih nao răng mrô sa, ƀing ih dŏ lĕ kơnăp pap, mơi thâo ta ih tleh tlan anai dih. Sa mrô sa ƀing ih tui ƀu dưi ngă sa mơta lơkơt ôh. Hmâo ih tui ngă kơnơ̆ng ih kơnang iâu laĭ kơ ih dih. Yua anŭn tơlơi iâu laĭ Ơi Adai lĕ, abih bang kiăng brơi pran jua kơ ñu, brơi ană ƀôn sang hmâo pran jua thâo plih, lĕ thâo pơlir, lĕ anăm huĭ kơ Yuan ôh. Laih dơ̆ng mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui anai mơi tui ngă, tơm hră mơar mơi pơit cao ủy Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng pô tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm čăt ngao, laih hmâo thông tin báo chí tự do, arăng kiăng trŭn can thiệp. Ƀơi anŭn arăng krư̆, laih dơ̆ng tơlơi anai hiư̆m pă nguyên nhân lý do biă anŭn. Yua hră pơmơi hmâo laih. Anŭn mông anai Jrai New Free čih kơ tơlơi yet leh, hmâo mơnit mông dŏng dơ̆ng. Bơni ta ƀă anih tơpul plơi.